104gán boro boro kitab diye, 104gán bútottu boro boro kitab óilde sairgúa. 104gán kitab ín hára hára diye, Allah tabaraka wa taala Hozrote Cuaib aláihis salatu wassalamor uore 50 diye. Hozrote Idris aláihis salatu wassalamor uore 30 nazil goijje. Hozrote Ibrahim aláihis salatu wassalamor uore 10 nazil goijje. Hozrote Adom aláihis salatu wassalamor uore 10 nazil goijje. Tóile 50, Idris aláihis salam 30, Adom aláihis salam 10, Ibrahim aláihis salam 10. Tóile Kuran 100. Ar sairgúa boro boro kitab. Ere bútottu sobse boro kitab óilde, zibá añárar samne Kuran Córif asé, e Kuran Córif ummote Muhammadiya uore nazil goijje. Duniyar maze ze hono manúice gari banai dóre, masalan dóro kompaniye gari ekkán banaiye, te gari ekkán hon sisteme sola foribo de, ere hoóde kanun leké, 1 gonta solale eto litar tel háibo, 2 gonta solale 2 litar tel háibo, ekka solale fisá háibo, ekka bakale mumikka háibo. Ibá leké de kiyólla? Gari yián hon sisteme sola foribo, yián zibá solonniya asé ibáre buzái dibolla. Yá Allah tabaraka wa taala añárar duniyat fathaiye, añárattú duniyar maze hon sisteme táa foribo de, e torike Allah solibálla uggwá Kuran Córif fathaiye. Añára zodi Kuran Córif mutabek soli de óile añára kamiyab, zodi Kuran hádis mutabek no soli de óile añára nakamiyab. Yá Rabbi, musolman ókkol izzot wala, somman wala accíl. Kiyá? Tará Kuran mutabek solle. Hás gorí añára Rohingyar uore eto boro musibot aiyé. Añára Kuran mutabek sola bad di félai de tolla. Córiyot añárar bútore nai, Kuran añárar bútore nai. Etolla añára ummote Muhammadiyar uore eto boro musibot. Din Islam añárar hañsé zulum óiye. Murubbiyanor bútore sobse agottún iman ané de Hozrote Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu, murubbiyanor bútore sobse iman agottún ané de. Nobi aláihis salatu wassalam dawot dite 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 39 zon manúic zetté mone óiye, hozon ze, añí beggúne hoóna hozon ze, 39 zon manúic zetté mone dawot kobul gorá faijje, iman kobul gorá faijje. Hozrot Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu hoódde, "Huzur, aijja ttu Islam dormo zahir ba añára dawot dibo na, zahir ba." Yar agottú Islam dormo dawot diye de lukai lukai. Kafer ókkol, mucrik ókkol, lukai lukai diye. Manúic zetté 39 zon ói giyé, Hozrot Abu Bakar Siddik hoódde, "Huzur, añára aijja ttu Islam dormo zahir ba añára dawot diye." Huzur hoódde, "No." Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu hoói táke, "Ya Rasulallah, ya Habiballah, añára manúic 30 zon ói giyé, 39 zon zetté mone ói giyé, añárattún ar hono ducmonor dara no foribo." Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu zetté mone hoói táke, Allar poigambore hoódde, "Ó Abu Bakar, tore añí tuáre ejazot dilam, aijja ttu Islam dormo zahir bahir gorí dawot di fariba." Allar poigambore ejazot diye, Hozrot Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu, tará mosjide Kaaba corifor maze giyé goi, Islam dormor dawot boro gorí diya cúru goijje. Islam dormor dawot dite giyé zetté maze Mokkar mucrik ókkole boddin ókkole zetó mazé fúinne, sahaba keram ókkolore boddin ókkol aiyóre dile goráiyo. Ei Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu Islam dormo zetó mazé dawot zahir bar óiye, Mokkar mucrik aiyóre dile goráiyo. Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu aiyóre Mokkar mucrik ókkole eto boro maijjé de, maitté, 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 haro nati forok gori maijjé. Matattú rokto aiccé, hátottú rokto aiccé, gar azá buattú rokto aiccé. Abu Bakare hoór na, Abu Bakare buzí bóli to, sini buzí to no farer. Illa maijjé. Hone maijjé de? Mucrik ókkole. Hái, zetó mane maijjé de, Boni Tamime hóbor faiye. Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu buzí Boni Tamime aiyóre, Hozrot Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu re, tair góror mazé loi giyé goi. Boni Tamimor gucthí aiyóre hoódde, e maraibar zoriya añárar gucthír bútottún Abu Bakare eto boro maijjé de yián dóilla mone hoór. Zodi maraibar zoriya añárar Abu Bakar mori zagói de óile, Utba bin Rabiyare añára Boni Tamimor gucthí aiyóre kotol gorí felaiyé. Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu re eto boro maijjé de, maijjé de binna, aijja no to behúc asé. Aijja to mazé behúc, Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu hoódde, Hozrot Muhammadur Rasulullah keén asé? Edin Ibrahim aijjó hálata hoódde hoó cúru. Zetó mane Hozrot Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu Allar poigambore hálot fusár goijjé, Boni Tamimor gucthí beggún uçí kobare giyé goi. Zibálla buli tui fira aiyós. Tore maitté, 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 maitté. Aijja no buzí to behúc gorí to mani. Aiya tui húc óibo, tor hána na tor hube. Tui gora cúruttu Abu Bakar, ó Abu Bakar, tui gora cúruttu Muhammador hálot fusár gorí di. Ene hoiyóre kúci óiyore, Boni Tamimor manúic beggún dagottú uçíyore giyé goi. Ma hoódde buzá goijjá. Ma hoódde, ó Abu Bakar, tui age hána há, Muhammador hotá fusár no gorí, Muhammador hotá fusár no gorí. Age tui duwa ekta hána há za. Ene hoibar Hozrote Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu juwab didde, ó amma jan, añí etún foijjonto hána no háiyum, zetún foijjonto añí Muhammadur Rasulullah cehara no dekí. دنیا یہ صداقت میں تیرے نام رہے گا، صدیق تیرے نام سے اسلام رہے گا۔ Maye hána háite zaitte mare goijjé, Abu Bakar hoódde, ó ma, ei etún foijjonto hána no háiyum, zetún foijjonto añí Muhammador cehara no dekí. Ói Nobi Muhammad hoilla zaite sohói bari. Abu Bakar hoódde, Hozrot Umar radiyallahu anhu boni gom boni asé. Umar boni Abdullah fusár gorí goi, Nobi Muhammadur Rasulullah keén asé fusár gorí goi. Abu Bakar amma jan aiyóre, Hozrot Umar radiyallahu anhu hoódde, Umar boni radiyallahu ta'ala anhu asé, aiyóre fusár gorédde, Muhammadur Rasulullah hálot keén asé? Umar boni hoódde, Muhammad to na hoói fari. Abu Bakar na hoói fari. Kiyá? Islam dormo zahir dawot no de. Zedin diye, in maiyafuain hoói fare. Dóre no hoóde, añí Muhammad to no hoói fari, Abu Bakar no hoói fari. Maiya Hozrot Umar radiyallahu ta'ala anhu gótona iyan zetó mazé buzáiye, Umar hoódde, ó Abu Bakar ma, tóile ar ki Abu Bakar radiyallahu anhu ká dahá óibo? Hozrot Umar radiyallahu ta'ala anha, Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu re sátaicce. Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu, Umar Jamil dekó, sáte sáte Umar Jamil. Allar poigomboror halot ekkán keén asé? En zattor mazé hoiye, ummaye bad de, engoriya cúkar mazé. Mani, tar mazé hoiye, tar mazé hoiye. Abu Bokor hoódde, añár ma, toggói tottú dorane bóle Muhammod halot keén asé hoó. Abu Bokor Siddik radiyallahu anhu juab didde, Ummu Jamil, ó Abu Bokor, Allar poigombar bála asé. Abu Bokor, Hozorot Muhammod Rasulullar gaar mazé hono hoto no, onottún sinta gora no foribo. Yar fore maye hoódde, ó Abu Bokor, yar ekkán hana fana. Abu Bokor juab didde, Allar kosóm gorí hoódde, añí zettún foijjonto Nobi Muhammod Rasulullar cehara no dekí, ettún foijjonto hana fana no óibo. Tóile Abu Bokor to hoto boro muhabbot só. Muhabbot bela asé né, hom asé né? Bela hom, bela asé né, hom asé né? Ei Abu Bokor Siddik radiyallahu anhu, Allar poigomborore zettún mazé zettún hana no hár, raitor 3ta foijjonto bazi giyé goi, maincór solasol zettún bondo ói giyé goi, maye hoódde, uar bade hana no háibo, tóile aitare keéngori Muhammod Rasulullah dahá foijjonto, raitor 3ta bazi giyé goi, maincór solasol homi giyé goi, maye ekta aste gorí fuare loiyóre Hozorot Muhammod Rasulullah cehara dahá lagir. Allar poigomborore dekíbar sáte sáte Hozorot Abu Bokor Siddik radiyallahu anhu dóri aiyóre, añdá fura dóri aiyóre hañder, دنیا یہ صداقت میں تیرے نام رہے گا، صدیق تیرے نام سے اسلام رہے گا۔ Hozorot Abu Bokor Siddik radiyallahu anhu hoódde, ó Muhammod Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ibár amma cán, onora dua goró na, en hoóre Allar poigomborore dua goijjé, dua goríbar sáte sáte Hozorot Abu Bokor Siddik radiyallahu anhu ma, edin ekkuare kolima fori musolman ói giyé goi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tóile añára yó Hozorot Abu Bokor Siddik radiyallahu anhur moto Allar poigomboror muhabbot loi, din Islamor muhabbot loi, Arkanot zaiyóre, hono ar nizor jan dibar teyar asé, hát tuli dahá zai. Naraye takbir! Allahu Akbar! Naraye takbir! Allahu Akbar! Al jihad, al jihad! Al jihad, al jihad! Allah kobul goribo, amin. Tóile Allah tabaraka wa taala añárare ei Abu Bokor Siddik radiyallahu anhur moto Arkanot zaiyóre, nizor nobir muhabbot loiyóre, Islamor muhabbot loiyóre, Arkanot zaiyóre, nizor sórzabinore Islamor hókumot aníbolla toufik dan gorouk. Tóile Islam kanun Arkanor jari goitté óile agottú kiyá agottú mujahid laibo. Ze mujahidor uore Allar rahmot, Allar modot nazil óibo, e mujahid inor uore añí ze ayat foijjí, e ayator maze Allah tabaraka wa taala mujahidor sóbor sabab boyan goijjé. E sóbor sabab tákar dóre manúic kamiyab óibo, Arkanot zaile ze hono juddot dile kamiyab óibo, zodi sóbor sabab kin baki no táke tarár bútore, ítara nakam óibo. Añára e zindigi gurub gurub asé, ítarar bútore zodi ayat inor sabab táke dóre, tóile tará hoóre sóhi mujahid, añára tará dahán hoó zaibo, añára mujahid hoó zaibo. Tóile añárare Allah tabaraka wa taala Kuran mutabek beggúne añára toufik dan gorouk. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم. Manúic zettót mazé Islam zomot murtad ói zaibo, manúic zettót mazé din Islam bad di félaibo, córiyotor bútore amol no goribo, Kuranor bútore amol no goribo, Allah tabaraka wa taala manúic ókkolor bútore en ekká koum toiyar gori dibo, ze koumor bútore sóbor sabab faa zaibo, zar bútore sóbor sabab faa zaibo, Allah tabaraka wa taala moidane hácoror mazé giyé mottor jannator ferdauser mazé zaga dan goribo. جنت کی اگر شوق ہو تو یاد خدا کر، زوگ کی اگر ہو تو یاد ہوگا فاروق۔ Sábab ki? Ek lombor mazé manúic ókkol sára tarfore يحبهم. Mujahid ókkole Allah tabaraka wa taala ye muhabbot goribo. Mujahid ókkole Allah muhabbot goribo. ويحبونه. Mujahid ókkole Allah tabaraka wa taala muhabbot goribo. Allah tarare muhabbot goribo, tarare Allah muhabbot goribo. Hon bái, dilam. Arkan, أذلة على المؤمنين. Mujahid ókkolor bútottun hono musolmane hosto no faibo, hono musolmane hosto no faibo. Yar zin mujahid asé, ita attú hosto fai na añára, hosto fai. Zedún manúic hotá boli guná to fai, tóile ítara attú hosto fai ki no fai? Ítara attú hosto fai dóre, zubane hosto fai dóre, zobane tóre hosto fai dóre, ítarare fursa mumin hoó no zaibo. Allah ar Pegambor hádis pakor modde boyan gorer, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Kamil musolman hoó de uggwá, zibar hátottún, átottún, théngottún, azai zuhanottún hono maincé hosto no faibo. Allar Kuran Corif mazé undor ottu boro boro guna, mosjidor mazé undor ottu boro boro guna, ek bái arek báire hosto diya. Kaba boniya دهلیز آزار است، Kaba boniya دهلیز آزار است، دل کو زرگر ہے جلیل اکبر است، دل کو زرگر ہے جلیل اکبر است۔ Kaba Corif bera goijjé de Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalame maincór kolob zane foida goijjé de, Allah tabaraka wa taala ye foida goijjé de, illa maincór zubanor mazé hosto diye de, tora hoó de mujahid de, tora hoó de dahait. Tui mujahid no. Yar ore keén hísabe de? Añárar madrasar dake to madrasa añí namaz no fori. Ere keén hísabe añí de buli. Sunni añára dila. Ingiri tokri har dibe ariya. Ingiri mujahid keén hísabe de? Añára hoito hoito har hoito tuji ki na? Añára dahait gori na tuji ki na? Iín dahait gori sikar de. Mujahid to sóiyi, Kurane alom, e ayat ibá bole hoiye de sóiyi, ibá ki bana hoibo, ítara mujahid hoó de, añára to mujahid no, ítara dahait gori hoiye de. Kon kon hoiye de sóiyi, kon kamiyab no hoibo. Mumin mumin hoito fare na. Allah tabaraka wa taala Kuran pakor mazé boyan gorer de, جاهدوا المشركين. Ó Muhammadur Rasulullah, tuáñra sahabaye keram ókkolore, ummote Muhammode zedún asé beggúnore hoi diba, kafer Arkan zaiyóre, Yahudi boddinor loi, kaferor loi, lal kuttar loi jihad goribo. Ítara ere maincóre jihad gorer, iín ki mujahid naki zalem? Zalem mujahid. Allar poigomboror zubanottú hono ki, zubanottú hosto no fa, hayator mazé Allar poigomboror zubanottú hono ki hosto no fa, sai na? Insane hosto no fa de no, duniyar jinnate hono hosto no fa, gas gusale hosto no fa, bilai hono hosto no fa, haiwanate hosto no fa. Kene? Hozrot Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu, Hozrot Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekdin tahajjudor namaz fori gúm lagi giyé, tahajjudor namaz fori gúm lagi giyé. Allar nobi hoó de, Allar nobi hoó de, uggwá sahaba dahait aiccé. Uggwá namazor thaim ói giyé, uggwá dahait aiccé. Allar poigambore gúm lagi giyé, sadda gori eri gúm zaiye, sadda gori eri gúm zaiye. Añár gúmottú uçí saidde, saddar uore bilai gúm zai táke. Saddar uore bilai gúm zai táke. Añár Huzur sallallahu alaihi wasallam hoó de, añí bilai gore zodi kesa gori tuli dói, tóile bilai gore hosto faibo, tóile Baade baade en no fán, en hoiyóre, bilai íbar gat tolottún sadar asé taine. Ziyán bilair tola asé, yíanore engiri kesi de haçiyóre, fáça sadar hodom loiyóre, Allar poigambor Rosul Korim sallallahu alaihi wasallam mosjidor maze nomaz fori táke. Tóile Allar poigambore e ghotona to buzá zaitté, haiwanator húkmot, zuban hoito no de, matá hoito no de, azai hoito no de, zehna hoito no de. Tóile añára Allah tabaraka wa taalar e Kuran mutabek, nobir hadis mutabek, añára toufik dan gore. Yar kene yar kene zimmadar hálmottor, ite ene manúcor hoito no de. Hadis pakor maze asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Uggwá gana sára Allar poigambor hadis asé, "Huzur, mata sa'a, huzur, kiyamot hotte óibo?" Allar poigambore boyan goijjé, "Iza duyyi'atil amanatu", zeñtté niki amanot khiyanot goribo, eñtté kiyamot óibo. Sahaba ekzon, ó gana sára ekzon fusár goijjé, "Ya Rasulallah, ya Habiballah, kengori amanot khiyanot goribo?" Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza usnidal amru ila ghairi ahliha fantaziris sa'a, fantaziris sa'a." Zeñtté ze duttakka no, eddúr honde tuáñra diya zaibo, Allar poigambore boyan goijjé, "Fantaziris sa'a." Ó sahaba, tuáñra tui kiyamotor intezar goribi. Ehón kiyamotor hal sóna, hár maze laikká nai, hár maze ham bái, maze laikká nai, maze ham bái. Allar poigambore yá hoódde, "Iza usnidal amru ila ghairi ahliha fantaziris sa'a." Mane ze duttakka no, eddúr honde tuáñra diya zaibo, Allar poigambore boyan goijjé, tuáñra tui kiyamotor intezar goribi. Ene kemon sara asé no? Zeto boro jahil, eto boro neta. Óne ze, zeto boro jahil, eto boro neta. Hár maze zona, buli zona de. Maze zona, Kuran hadis kessú no. Ziba hakem bole, hakem bole bettú. Kuran hadis mutabek amol gore, illa ba hakem bole. Ziba Kuran hadis buze, iye ba hakem. Manúcor córiyotor kanun sole faribo, yá bisar goré hemma diye, dale gine nai, tui ki bisar goré bola? Ói, manúce bole bisar goré de, Kuran hadis kessú no buzé, tui bisar goitte gele, kiyamotor maçor maze, illa Kuran hadis no buzé, kiyamotor maçor maze, tuáñr elaka bái óile, dahana, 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 dahana. Eto nai, zara niki, ere niki, zin niki elom tolom no zane, illa hemma zin, zara zara buddhi asé, zara zara meeting ot thá zara asé, kiya Allah tabarak Kuran maze hoódde, itara beggún zalem, kiya itara beggún zalem hole, tui hemma de amar kiya rakí de tole. Hotá buzá zar na? Ila mane ayat to ki, bera to zalem hole, Allah na. Hotá bera to niki? Meeting ot thá zara no, ayat to hotá buzá zar na. Allah tabaraka wa taala Kuran maze hoór, hó kisime meeting ot thá zara no manúic, hó kisime meeting ot no zai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم. Itarar mocuwarar maze, omanúcor mocuwarar maze hono bálai nai. إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Tin kisimor meeting bade ar hono dóronor meeting goron jaiz nai. إلا من أمر بصدقة. Hono zagar maze mosjid madrasa baki ói, hono zagar mane háitole tole bar. Itare maze sodok gori bolla, e zaga yar maze sodka gori bolla, manúic beggún miliyóre meeting goron jaiz asé. أو معروف. Manúic ókkolore bála amolor dawot dibolla, bura amolottú rukibolla, endilla manúic dahai meeting goron jaiz asé. Yá, ki diba de? Dekíso. أو إصلاح بين الناس. Manúic ókkolor dormiyanor maze ek bái arek báire milai dibolla, ek bái ek bái hojja ói gele, itare milai dibolla, manúic ókkole meeting goron jaiz asé. E tin kisim meeting bade ar ze meeting asé, beggín maze hoibo, Allah tabaraka wa taala doyar maze, tora de zalem, tui imandar no, tora de zalem. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Añára fottí din nomazot dua gorí de, ó Allah, اهدنا الصراط المستقيم. Ó Allah, tui añáre en rasta basá. Hon rasta bái? Ayat tafsir arek ayat bole, صراط الذين أنعمت عليهم. Ze maincé rasta ibá soler, onottú yára enam hásil goijjé. Enam hásil goijjé manúic hon, Allah arek ayat tafsir, والذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Nobi ókkolor fot hedayotor fot, siddik ókkolor fot hedayotor fot, cóhid ókkolor fot hedayotor fot, nekkar nekkar banda ókkolor fot hedayotor fot. E hedayotor dua magor de né, naki tore tui zalem goríbolla, Islam zormo mitaibolla, córiyotor biruddé meeting or maze házir de. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Tor dóilla zalemore Allah tabaraka wa taala honodin hedayot dan no goribo. Allah tabaraka wa taala Kuran Córif or arek ayat or maze boyan formar. Hadis no, ayat ekka harap hoito sare. Añí ze ayat tuáñra nazil goijjí, أن إذا سمعتم يستهزأ بها ويكفر بها. Ze ayat añí tuáñra nazil goijjí, Kuran inor sáte, ayat inor sáte, manúic ókkole córiyotor biruddé mocuwara gorer de, أن إذا سمعتم, tuáñra fúinno de, ويستهزأ بها ويكفر بها. Inore tatta mozak gore de fúinno de, Allah formar de, فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Tuñí tarár mojlisor maze etún fúinno no boiba, ítara zetún fúinno córiyotor biruddé hotá hoó, bad no diyóre, córiyot mutabek hotá no hoó, ítarar fúañti tuñí etún fúinno no boiba. Zodi boiccó de, tuñí tarár biruddé hoiba, tuñí zalem boni zaiba, yián to zulum ottu murad. Zalem ottu bizi, zulum akbar, zulum akbar. Yián to Allah Kuran Córif or maze dibo hoile, yián to zulum ottu murad. Zalem ottu murad, zalem akbar, oto bari kafer ói zaibo, iman akbar ana foribo. Eto bái, ere boro boro imam sáb ókkol, siyasi meeting ot zaa de hoó. Ere beggín córiyotor biruddé hotá tula hoó. Hoó na, córiyotor hotá. Furan nobi aiyó. Duniyai dóngco ói zaibo. Tor manúic ókkol tui házir ói muckil ói zaibo. Tor manúic ókkol zaga cúna, furan nobi aiyó. Allar poigambor Hazrot Fatima maze boyan formar, ó ummate Muhammadiya, ó sahabaye keram ókkol, ó ar ma wala ummot ókkol, tuáñra maiyafuwa ókkol biya goriba de, bec bec fuwa no de, illa maiyafuwa ókkol biya goriba. Allah tabaraka wa taala Kuran Pak or maze boyan formar, لا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. Tuáñra tuáñrar fuaindóre hábar dóre kotol no goijjó, maiyafuaindóre hóorot diya foribo de, hóorot dibar dóre, daktar hana zaiyóre daba aiyóre fua mari no félaiba, daktar dagaiyóre dibo no fariba. نحن نرزقهم وإياكم. Ítarare añí Allah hábaiyum de, tuáñrare añí hábaiyum de. إن قتله كان خطأ كبيرا. Ze hono ma bafe, ze nizor fuare 4 mac, 5 mac furai baade, dibbo mari mari félai dile, kiyamotor maçor maze Allah tabaraka wa taala endilla ma bafore, endilla hóra hóri mosra diye dile, hóra hóri de, ma baf mosra diye dile, ma bafore zamai mosra diye dile, zamai kiyamotor maçor maze jahannamor loi házir goraibo. Tui kotol goijjós, házir gor. Tor kotol goijjós, kalima bol. Allah tabaraka wa taala Kuran Pak or maze boyan formar, من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Ze hono banda zani fúni ar báire kotol goijjé de, mar fúni kotol goijjé de, ere ze din guru bole manúic to bole dinna bole bar, dinna bole dibo, kiyamotor maçor maze tottú jahannamot za foribo. Ek din dui din no, خالدين فيها أبدا, abadul abad tottú jahannamot za foribo. Tóile endilla siyasi meeting or maze onora hono ekka fúni no córiyotor biruddé fuan nobi aiyó, endilla mosra aiyó, goitte óibo. Ere maincé banar tablet tiya haram no, banar tablet tiya haram no. Ere baze maitto sóri haram. gorédde. Añára boro boro alem ottú hotá hoói faribá. Zibá niki tobligor jamator hás gorí añárar kemfor Ustade Ala Hozrot Allama Moulana Shofi Saheb rahmatullah alaih, tañttu hotá hoibá, Moulana Shofi Saheb rahmatullah alaih, tañttu hotá hoibá, Moulana Zubair Saheb rahmatullah alaih, tañttu hotá hoibá, illa boro alem ottú hotá hoibá, añí hotá hotá sóthik naki golot? Allah hoódde, أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Ó Arab bondú ókkol, tuáñra añí Allaye ze kanun ókkol nazil goijjí, tuáñra kanun ín bade oinno dórmor kanun tuáñra tolab goró niki? Añí Allaye ze kanun ókkol banaiyí, añí Allar tuáñra zará niki añí Allar biccác goré de asé, tarattún añí Allar tuáñra bála kanun banai hon no asé. Tuáñra zodi siyasi miting ot zaiyóre, bála motó maitó asé, maitó asé, maitó asé, tuáñra Morottar boyos hoddúr asé? Biya goittó? Ji? Morottar boyos 21 bosór asé. Maiyafuar boyos 18 bosór asé. Allah hoódde no. Biya goittó maiyafuattú morotfua. Morotfua zodi biya gorí cókti asé de, in tekar ato hoón takat in ato hoón gore. Cókti asé de, maiyafuaye balok ói de, morotfuaye balok ói de. Tará zodi neka gorí cókti asé de, neka gorí sára beggín faa de, Allah formadde, "فليتزوج، فليتزوج." Iín hadis, hadis óilde Allah hotá. Toi etolla zará niki miting ot házir óibo, kiyamotor maçor mazé Allah tabaraka wa taala zalimor sáte házir óibo. Ín ze maçor foriba óibo, kiyamotor maçor mazé ítarar ere ze ebadot gore, ín ekkán mone óibo, kiyamotor maçor mazé tarattú guná gorí jahannamot zaibo. Haram. E daktari añára zin sóri goré dilla, fon no biyar, hono fon biyar, hono fon no biyar, illa zin sóri goré de asé, tará zane, tará miting ot házir no óiba, ítara fon goré tar dóre, añára baktar dóre, ítara añára fon no háiba, añára to power asé de, e fua, tui añára tar dóre besi goré, tui sóri goré no, añára tui ham goré, football tui ham goré. Tolla ín bout bála. Ín maa bafottú no óibo de. Añára kiyamotor maçor mazé ín maa bafore fuain no óibo de. Ó Allah, añárar maa bafe to mani añára no goittám. Agottú ítara házar házar ham no óibo. Hotá buzá zar? Accá, añára sob de adá gonta. Huzur agor somoi gela. Añára dua fua zai huzur ke zai. Tóile añí onno somoi ek kezi dile, sói mujahid de sói baza bola. Hoón de, sónan. Ek lombor ki? Manúic ókkol Allaré muhábbot gorá foribó. Dui lombor, Allaye tarare muhábbot goribó. Tin lombor, musolmanor hókke mujahid ókkol honó ki hókke gorá foribó. أعزة على الكافرين. Kafer ókkol buli tarattún beci sokto ówa foribó. محمد رسول الله أشداء والذين معه أشداء على الكفار. Muhammadur Rasulullah ze sahabaye keram ókkol asé, tara kafer ókkolor hókke beci sokto asé, beci dor asé. Kintu رحماء بينهم, ítara ek bái ek báiyor dormiyanor mazé meherbani goréto, ek bái ek báiyor dilottu honó ki hók no dito. Tóile añárar Allah tabaraka wa taala ek bái ar ek báiyor hók no bade, engori duniyat zaibálla toufik dan gorouk. Kaba bana de horile azrar, dil ko zargar hai jalile akbar, dil ko zargar hai jalile akbar. Etolla, yar fore arekkán ki? يجاهدون في سبيل الله. Aslan dórmor mazé zaiyóre, mujahid ókkole Allar rastat zaiyóre jihad goribo, Allar rastat zaiyóre jihad goribo. ولا يخافون لومة لائم. Ítara kessú bokti no óile, Yahud Nasara óile, Amerika óile. Ete de dec óibo, musolman ka, musolman no, kafer óibo, musolman to kessú gal dibo. Allah tabaraka wa taala biyar modde ítara gal dónnar, gal dóre no faibo. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Yián Allah tabaraka wa taala bandare e rahmot yián dan goijjé de, yián